Le souffle de Sokone. Sokone. Un petit point sur la carte du Sénégal. Un nom que beaucoup prononcent sans vraiment le connaître, mais pour moi, Sokone, c'est un battement de cœur, une odeur, une chaleur. C'est là où tout a commencé. Je suis né là-bas, entre les manguiers et les bolongs. Là où l'eau et la terre se parlent en silence. Là où les enfants courent pieds nus, non pas parce qu'ils manquent de chaussures, mais parce qu'ils ont appris à danser avec la poussière. Je me souviens de ces matins calmes, quand le soleil se lève doucement sur le fleuve. Ma mère, debout avant l'aube, chauffait le mil pendant que mon père taillait du bois, le regard perdu dans l'horizon. Personne ne disait grand-chose, mais tout le monde savait ce qu'il avait à faire. À Sokone, on n'a pas besoin de beaucoup de mots. Le silence parle mieux que les longues phrases. C'est là-bas que j'ai appris à aimer. Pas l'amour qu'on voit dans les films. Non, un amour discret, loyal. Un amour qui se prouve dans les petits gestes. Une calebasse tendue, une main posée sur ton épaule, un repas partagé à même le plat, sans que personne ne compte les morceaux. Et puis un jour, j'ai levé les yeux vers le ciel. J'ai vu un avion passer, lentement, traçant une ligne blanche entre les nuages. J'ai senti quelque chose dans ma poitrine. Un mélange d'envie, de peur et de promesses. Je ne savais pas encore où la vie m'emmènerait. Mais je savais une chose. Mes pieds étaient ancrés à Sokone. Et mes rêves, eux, avaient pris le large. J'ai quitté le village, un matin, sans bruit. Une petite valise, quelques habits, un regard en arrière et une prière silencieuse. J'ai servi mon pays. J'ai volé avec les plus grands. J'ai serré des mains puissantes. J'ai vécu dans le tumulte, les lumières, les uniformes impeccables. Mais chaque soir, en fermant les yeux, je retournais là-bas. Je sentais encore la brise du fleuve. J'entendais les tambours au loin, les voix qui chantent au coin du feu. Je revoyais le visage de ma mère, l'éclat dans ses yeux, quand je réussissais à prononcer un verset sans faute. Tu peux voyager, voir le monde entier, mais il y a des lieux que tu n'emportes pas dans une valise, parce qu'ils sont déjà en toi. Sokone, je t'ai quitté pour mieux te retrouver. Je t'ai porté en silence, comme une amulette contre le bruit du monde. Aujourd'hui, je reviens, pas comme un héros, pas comme un grand homme, mais comme un fils qui revient embrasser la terre qu'il a vue naître et dire merci à voix basse. Parce qu'à Sokone, on n'a jamais eu besoin de crier pour exister. Il suffisait d'écouter le souffle du vent, le souffle de Sokone.